is that? Low network connection. Cancel. Go live. Ia faatalofa atu le mamalu o le tatou aiga ma uo ma le atunuu i Samoa atoa. Ia o le aso lenei o Aperila 18, 2019. Ia o le autu o le tatou lauga lenei aso, o le toa malosi. Toa malosi. Amen. Faafetai i le Atua le Tama i le Lagi ua tatou aulia mai lenei aso. Faafetai i le ola ma le malosi ua tatou maua aemaise ana faamanuiaga. A ia faasilisili ai lava ona tatou faafetai i lana faaolataga silisili lava. E ala lea ia Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le toa malosi. Ia e tele ituaiga tagata e fai mai o i latou o toa. Ae a le aunoa ma Iesu, e le o ni toa. Amen. O le toa e le faapea o se tagata e sili lona poto. E le faapea o se tagata e tetele ona maso. E le faapea o se tagata ua lauiloa e tagata pei o le au famous ia tatou te vaavaai ai i nei taimi. Amen. O le toa o lo o taua mai i totonu o le Tusi Paia, lea e sau i le Luka 10 o le fuaiupu e 3. Tatou amata mai la le fuaiupu e 2. Fetalai atu foi o ia ia te i latou, e tele le saito e seleseleina, a o le aufaigaluega e toaitiiti ia. O lea ia outou aioi atu ai i le Alii e ana le saito e seleseleina, ina ia auina mai e ia i e galulue i lana saito e seleseleina. Ina outou o atu ia faauta, ou te auina atu outou pei o tamai mamoe i le va o luko. Ia o le toa la ea. Pei o le tamai mamoe i le va o luko. Ia o luko, faatusaina la le manu lea i le tiapolo ma na faaleaga. Amen. O le mamoe, e faatusaina le mamoe i tagata e faia le finagalo o le Atua ma le loto filemu, le loto maualalo ma le agamalu. Fetalai Iesu, ou te auina atu ia te outou faapei o mamoe i le va o nei manu feai, i le va o le lalolagi, tagata e le o talitonu ia Iesu Keriso. Amen. Tagata o lo o mahaa o latou loto. Tagata o lo o faapogisaina e Satani o latou mata ina ia aua ne i pupula atu i le malamalama o le talalelei ia Iesu Keriso. So o le saito e faatusaina le lalolagi. Fai mai le Tusi Paia ua tele le saito, ua tele tagata e fia maua le faaolataga, ua tele le tagata e fia talai ai le talalelei a le Atua, ae le lava le aufaigaluega. Fai mai e tatou tatalo i le Atua i lea mea i aso uma lava, ina ia foai mai e ia le aufaigaluega. Le aufaigaluega ina ia selesele le Saito, ina ia tala'i le upu, le talalelei a le Atua, ina ia laveaiina olaga o tagata mo le Malo o le Atua, ina ia latou maua le filemu mai faasala a le tiapolo o lo o faasala ai pea tagata i nei vaitaimi. Amen. So e le i faapea mai ia o te auina atu ia te outou faapei o liona. Amen. Ae fai mai e auina atu ia te outou faapei o mamoe i va o luko. Amen. Na faapena foi le sau a Iesu i totonu o lenei lalolagi. Na sau faapei o se tamai mamoe. Amen. Ua tuuina atu e ia lona ola. Ua tuuina atu e ia lona ola ina ia faataunuu le finagalo o lona Tama, ina ia tatou maua le saolotoga, ina ia tatou talia le meaalofa foaifua ua ala ai ona maliu Iesu ma toe tu i le satauro, ina ia tatou maua lea filemu ma le saolotoga i o tatou loto. Amen. Ina ia avea foi tatou e fai ma tagata e selesele le saito, tagata o lenei lalolagi ia latou lagona le upu mai le Atua ina ia faapupula o latou mata faaleagaga. Amen. Ina ia latou maua le faaolataga. So fai mai Iesu, ou te auina atu ia te outou faapei o mamoe. Amen. Tatou o atu le tusi a Mataio. Mataio e 10. A o lona fuaiupu e 10, lona fuaiupu e 37. O lea ua tele lona alofa i lona tamā, po o lona tinā, ae itiiti ia te au. E le aoga lea ia te au. O le ua tele foi lona alofa i lona atalii po o lona afafine. E le aoga foi lea, e itiiti foi lea ia te au. E le aoga foi lea ia te au. O se le ave lona satauro ma mulimuli mai ia te au, e le aoga foi lea ia te au. Amen. O le maua lona ola, e maumau ai ia te ia, a o le faamaumau i lona ola ona o au, e maua e ia. Amen. O le faamaumau lona ola ona o le suafa o Iesu, e maua e ia. O le a le mea o lo o faapelepele ai i o tatou ola? O le a le mea o lo o faapelepeleina ai lou ola? O le a le mea o lo o faapelepeleina ai lou ola? O lo o e nofo pea i totonu o le mea o lo o i ai i lenei lalolagi. Ua ala ai ona e musu e sau i fafo, e avea oe ma aufaigaluega a le Atua ina ia selesele nei saito, ina ia tala'i lana talalelei i le lalolagi. Amen. O le a le mea ua faapelepele ai lou ola ina ia po lou vaivai, po lou valevale, po o le a lava le isi mea, o mea uma na. Fai mai le Tusi Paia ua na o, pe o se shadow. Ua na o le ata, pe o se ataata. E te sau le Atua ma fai le finagalo o le Atua, o ese uma lava le ia mea. Amen. E o ese uma, pau lava le mea e te faia o lou sau. O lou sau e fai le finagalo o le Atua. Fea le mea o lo o e faapelepeleina. E tatou alolofa i o tatou matua. Tatou alolofa i a tatou fanau. Ae a sili o tatou alofa i o tatou aiga, ae leai le Atua, e leai se aoga. Fai mai ia amo o tatou satauro. Amen. Ia amo o tatou satauro. Lea fai mai ai le Tusi Paia, ia amo o tatou satauro. Ma mulimuli ia Iesu. O le mulimuli ia Iesu o le faafiti lea o tatou i le mea o lo o mananao ai o tatou loto i le tuinanauga o lenei lalolagi ma ona tuinanauga. Amen. Ia faafiti ma amo o tatou satauro. Amen. Faafiti i o tatou loto ma mea mananao ai uma o tatou loto, a ia tatou o i luma o le Atua e fai lona finagalo. Amen. Po o fea lava le mea o e i ai, po o fea lava le galuega o i ai, a e faamaoni ma fai oe ma faaoaoga i luma o tagata, fai mai le Tusi Paia, ia tatou faapeio mai o tatou o le masima ma moli i totonu o lenei lalolagi. Lea sau i Mataio. Amen. Mataio 5, ia tatou o masima ma moli i totonu o lenei lalolagi. So le masima o le upu lea a le Atua e sau i o tatou gutu. Amen. A faalogo i ai tagata e suia. Amen. A o le moli e tuu i luga o tatou moli ia fai tatou ma faaooga i le vaai mai a tagata. Amen. Fai ma faaooga i luma o tagata. Fai mai Iesu e auina atu outou faapei o mamoe i le va o luko. Amen. Ia fai mai le Tusi a Ioane 15 fai ua mua, ae a fua mai outou, ona tupu mai foi lea o isi lala i le vine. A, ua o Iesu o le vine o ia, a o i tatou o lala. Ae a fua mai i tatou, e faapena foi ona fua mai o isi tagata, e faapena foi ona pipii mai o isi lala i le vine lea. Ia avea o tatou fai masima ma moli o lenei lalolagi, fai ma faaoaoga i tagata uma. Amen. I le alofa, le agamalu, ma le loto faamagalo. Amen. Ia o fua ia e fai mai ia tatou fua mai ai. Fai mai Tusi a Ioane 15. Amen. Ia fua mai ai tatou. Fua ia faaleagaga. Amen. Tatou atu muamua la Tusi a Ioane. Viia Iesu mo lana upu toa malosi. Le toa malosi mo le Atua ma lona finagalo. Amen. Toa malosi, mea lea e tau the warrior of God. Ah, warrior of God. Amen. Ioane 15 le fuaiupu muamua. Fai mai, o au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. O la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseina e ia. A o la uma e fua, e teuteu e ia, ina ia fua mai atili. A, ina ia fua mai atili. Ina ia pipii mai nisi lala i le vine. I le avea o i tatou e fai ma fanau o le Atua, fai ma masima o lenei lalolagi, fai ma moli o lenei lalolagi. Amen. So o a la nei fua? Fua fai mai le Tusi Paia ia fua mai ai i tatou. Ia fua mai ai i tatou. Fai mai le Afioga Paia a le Atua. O le faatuatua. E a le tatou maua le faatuatua? E maua mai lea i le upu moni a le Atua. Amen. E ala ona tatou maua le faaolataga, tatou te maua mai le faatuatua. E ala ona tatou maua le Agaga Paia o le Atua e faatumuina ai tatou, e maua mai lea i le faatuatua ia Iesu Keriso. Tatou te maua mai ai le Agaga Paia ina ia tatou maua le malosi, ina ia avea i tatou ma toa, toa malosi mo le Atua ma Lona finagalo. Leai se mea e fefe ai i le talaiina o le upu. Amen. Aua i tatou te le tau ma tagata, e le o tagata, a o Satani o lo o faaleaga i tagata. So tagata la ia e allow, they allow Satan to come into their life and use them to do Satan's will. So those are the people that we go after. All right? Tatou o i ai, fai mai o luko, o luko, mea ia e tau o luko. Amen. Tagata o lo o faapogisaina e Satani e faia lona finagalo. Amen. Fai mai ua auina atu ma, i tatou faapei o mamoe. E le i fai mai e auina atu faapei o liona ma taika ma isi lava manu malolosi. Ae auina atu faapei o le mamoe. Le a le uiga o le mamoe? O le filemu. O le filemu. Auina atu le filemu. Amen. Auina atu le filemu i le va o tagata feainai. Auina atu le filemu i le va o aiga e mise soo. Auina atu le filemu e tutuli e Satani mai tagata o lo o fale, mai tagata o lo o faaaoga pea le finagalo o Satani e aveese ai tagata mai lotu. Amen. Aua e tele lotu Samoa e tupu ai lenei mea. A tatou faapei o le, a tatou le faapei o le mamoe, e le o tatou o ni toa malolosi. Amen. Si o Iesu Keriso, na tusa ma lona tamā. Aua ia faamaualalo fai atu lona tamā, o le aualo e fai lou finagalo. Ona liutino mai lea o ia i le lalolagi. E le i sau o ia faapei o Hulk. E le i sau o ia faapei o Superman, Spider-Man. E le i sau o ia faapei o se tagata tau e tau ma tagata. Ae sau o ia o le mamoe. Tamai mamoe a le Atua. Na faia le finagalo o le Atua ona o oe ma au ina ia tatou ola. Ina ia tatou ola ma ia ola ai lava. Faavavau, faavavau lava. Amen. Sofua la ia. Ia tatou fua mai ai. Ua fai mai le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua o meaai ia o tatou tino, I mean o tatou agaga. Le Afioga a le Atua o meaai ia a o tatou agaga. Amen. E ala na tatou o i gym, tatou o siisii mea mamafa, ina ia maua le maso, ina ia fesoasoani i o tatou pogai ivi, i o tatou ivi, i o tatou tino. A i ai le maso, fesoasoani le maso i ivi, ina ia le tiga ou ivi. Amen. O le aoga lea o le maso, ina ia le tiga ou ivi. Amen. A o le aoga o le Afioga Paia a le Atua, ina ia le manumalo o Satani ia te oe, ina ia e le toe pologa, ina ia e le toe malaia i faaleaga le fili. Le aoga lea o le upu a le Atua, tatou te maua ai maso faaleagaga, maua ai maso faaleagaga. O fua ia e finagalo o le Atua tatou te fua mai ai le sau tusi a Kalatia e 5. O le alofa, o le olioli, filemu, onosai, o le matalofa, agalelei, faamaoni, agamalu, amio mama. That's Jesus. O Iesu lea, taimi a o i ai Iesu i totonu o lenei lalolagi. Leai se leaga o i ai. Mai o le e le iloa se sala. O ia ma sala mo oe ma au. Amen. Ina ia tatou maua le ola e faavavau. Tatou o i le gym ina ia tatou maua maso. Tatou o i lotu, tau Tusi Paia, mulimuli ia Iesu ina ia tatou maua maso faaleagaga. Amen. Siisii i le alofa, maua mai ai maso faaleagaga. Siisii i le olioli, siisii i le filemu, ina ua mulimuli i ai ma faia i aso uma lava, i aso faisoo, le onosai. O se mea taua tele, fai tatou, a o se mea taua tele lenei mea o le onosai. That's the heaviest weight of this fruit. Patient. O le onosai, aua a tatou onosai, tatou maua uma a nei fua. Fua o le agaga. So o le onosai e pe a alu gym e sii se mea mamafa pe 400 pauga pe 300 pauga bench press. Ia o le onosai, ia, e mamafa foi le onosai pe a sii e tatou le onosai. Ae a maua, ae a siisii lava i tatou le onosai, le onosai faaleaga mai, le onosai i mea faalelalolagi, le onosai i isi lava mea faaleaganuu ma isi lava talitonuga se ma tagata faaleaga mai tatou galuega ma isi lava mea e tau filifili aumai ai tatou, ae a tatou onosai, o le tetele foi lea o maso faaleagaga e te malosi ai mo le Atua ma lou finagalo. Amen. So o mea siisii uma ia, o mea siisii uma ia e malolosi ai o tatou agaga mo le Atua ma lona finagalo. Fai mai le Tusi Paia, tatou te le tau ma tagata. Tatou aupega e le o ni aupega faaletino, aupega faaleagaga. We don't fight in the flesh, we fight in the spirit. Amen. O taua ma tagata, o tagata ia e agaleaga mai ma taumafai faaleaga, tuu i le Atua. Tatou te le tau. Amen. Malaia tagata ae tuu i le Atua, ae tatou o e fai le finagalo o le Atua i le laveaiga o tagata ma o latou ola. Amen. Tatou o atu i le story lea, le tala lea ia Kitiona. Gideon. Kitiona o se tagata na lafi. E tofia le aulalafi e e nei nei taimi. Tofia le aulalafi, le aulalafi e o lo o i ai nei. O Kitiona o se tagata na lafi. Ae se i alu foi Kitiona e lafi se isi mea. Ae alu a Kitiona e lafi i le mea la e a foi e i le toga saito. Ia, e manatua la le toga saito e foi e lulu mai le saito foi ia e sau matagi le lea i ia le efuefu foi lele a toe mea ala le saito. Ia o galuega ngā lea na lafi ai ia Konelio a. E lafi la Konelio ona le iloa mai se tagata. Tatou atu la i le na Konelio a Kitiona. Gideon. Faamasino e ono. Fuaiupu e ono. A. Fuaiupu 11. Ona alu atu ai lea o le agelu a le Alii ua nofo i lalo o le tapeneto sa i Ofiria. Na ia Ioasa, na ia Ioasa le Apisuru, o Kitiona lona atalii. Ua ia sasa saito i le mea e soli ai vine, ina ia lilo, ina ia lilo ai o ia mai ia Mitiana. A, Mitiana. Ua faaali mai ia te ia le agelu o le Alii, ua faapea mai ia te ia, Oe na le toa malosi, o ia te oe le Alii. A, fai mai oe na le toa malosi, o ia te oe le Alii. Fai le mea na lafi ai Kitiona, lafi ia i le fefe ia Mitiana, a, le au lea, le au lea Mitiana, le autau o Mitiana. Amen. Na fefe ai ia Kitiona. Au valaau e le Atua. Kitiona, o oe na le toa malosi. But he was hiding. Na lafi Kitiona ona o le fefe. Lafi Kitiona ona o le fefe i le au o Mitiana, le autau o Mitiana. Amen. Ua na pologa i vaitaimi na i lalo o Mitiana ma isi malo tetele la ia. Ia le mea lea ua lafi ai Kitiona. A fai atu le Atua i ai, fetalai le Atua ia Kitiona, o oe na le toa malosi. Mai, oe na le toa malosi, o ia te oe le Alii. O fea le mea o lo o e lafi ifo ai i nei taimi? A, fea le mea o lo o e lafi ifo ai i nei taimi? Fea le mea o lo o e lafi ifo ai i nei taimi? Ua e lafi i lou fefe i tagata? Ua e lafi ona ua mamafa addiction drugs ma le ona i le ava malosi? O a mea o lo o e fefe ai? O a mea o lo o e fefe ai? Ua e le ua alai ona e le sau i tua e fai faataunuu le finagalo o le Atua. Fetalai le Atua ia Kitiona, Kitiona, o oe na le toa malosi. O lo o ia te oe le Alii. Toatele tagata o lo o afa, o lo o mafatia pea ma puapuagatia i nei mea o drugs. Ah, tele Samoa. Tele Samoa o lo o mafatia pea i nei mea o fualaau faasaina. Fualaau faasaina. Ma le tuunanaga o lenei lalolagi. Po o fea lava le mea o lo o e lafi ai i le faasalaga a Satani, ua e le sau ai i le Atua. Fetalai le Atua ia te oe i le aso lenei, o oe o le toa. O oe o le toa malosi. O oe o le toa malosi o lo o ia te oe le Alii. Amen. O lo o ia te oe le Alii. O au o se tagata na malosi tele i nei mea o drugs, faaleagaina e fualaau faasaina. Maua mai ai isi leaga, ma isi leaga, ma isi leaga, ma isi leaga. Ae ou te faalogoina lava le leo ma le siufofoga o le Atua, tonu ia te au. I love you, my son. I love you, my son. Every day. I love you, my son. I am with you till the end of days, till the end of times. Ina ua oo lava le taimi, I am tired of this world. I am tired of this world. Leaga faia le tino. Faafetai, I thank Jesus that he healed me. Leaga le mafaufau, leaga le faiai. Amen. Leaga ivi o tino. Ona o fualaau faasaina le fili. Na leaga ai au. Na ou foi mai ai, na ou sau ai i le Atua le Tama i le lagi, faaaoga au e le Atua, faauu ia te au, talai lana upu i le tonu o nei networks, i lona fesoasoani mai. Mai lea ai, o le laasaga ou te laa ai i luma mo le Atua ma lona finagalo, move ese Satani. So the more we step forward, o le mamao ese foi galufili mai ia te oe. Amen. Io, fetalai Iesu ia Kitiona, o oe o le toa, o lo o ia te oe le Alii. Po o fea lava le mea o lo o e puapuaga ai, fea le mea o lo o e mafatia ai, o fai atu ia te oe, ia e lagona le siufofoga o le Atua la e fetalai atu ia te oe, o oe o le toa, o lo o ia te oe le Alii. Get up, get up and stand up. Get up and walk in Jesus' almighty name. Amen. Fai mai le Tusi Paia e ifo igoa uma lava. E ifo suafa uma lava i le suafa e tasi o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le a le igoa o lo o e ifo ai pea? Crack cocaine, alcohol. Le a le igoa o lo o e ifo ai pea? Tuinanauga o lenei lalolagi. Fai mai e ifo uma mea na i suafa o Iesu Keriso. E ifo uma mea na i suafa o Iesu Keriso. Leai se malosi o laia mea. E leai ni mana o laia mea e taofia ai oe i lalo mai le finagalo o le Atua le tatou Tama o i lagi. Fetalai Iesu, o fetalai Iesu i lana ausoo, ua tele le saito ae leai se aufaigaluega. Ua tele le saito e leai se aufaigaluega. Ua tele tagata e fia talai ai le talalelei ae le lava le aufaigaluega. Le lava le faifeau, le lava perofeta, le lava apostolo. Mea lea ia tatou talo ai i luma o le Atua ina ia foai mai le Atua le aufaigaluega ina ia talai le talalelei a Iesu Keriso i le i tonu o lenei lalolagi ina ia laveaiina i tagata. Amen. Ia tatou atu la i le ia na faia lava e Kitiona le finagalo o le Atua. Amen. Le sau le Faamasino e fitu. Tatou atu la i le Le tofiga a au a Kitiona. Ua aveina ifo e ia le nuu i le vai, ona fetalai mai ai lea o le alii iā Kitiona, O i latou uma o e etoeto i o latou laulaufaiva i le vai, e pei ona etoeto o le ulī, e le ete mai e te tuueseina, e te tuu, e te tuu ese atu ia te i latou. E faapea foi i latou uma o e toatuli e inu ai. Ua faitauina e, ua faitauina, ua faitauina he ua tutū o latou lima, e ua la, ua tuu o latou lima i o latou gutu, ma etoeto ai le vai, ua 300 o ia tagata. A o le nuu uma ua totoe, ua latou toatuli e inu i le vai. O le fetalai mai ai lea o le alii iā Kitiona, o le 300 lea, o le, to, o le 300 lea o tagata e na etoeto i le vai, ou te faaola ai iā te outou. A, 300 lea. le 300 lea, ou te faaola ai ia te outou. Amen. So tagata uma ia na, le afe ma afe, afe tagata na omai e le autau ia na filifili mai e Konelio ma le nuu. Amen. E Konelio ma ana auauna. Ae vaai mai le Atua, e toaitiiti lava tagata la i ai la i ai le loto toa. Amen. Vaai mai le Atua, e toaitiiti lava tagata, o lo o i ai le loto toa. Ua o silafia e le Atua, ae manao, e finagalo le Atua ina ia iloa e Kitiona tagata nei. But there's like million people i le autau a Isaraelu, na tofia mai e foi e tagata Isaraelu. Ia le fai mai i le fuaiupu e, i fuaiupu e 4, e toatele pea le nuu, ia e aveina ifo i latou i le vai, ona ou, fetalai mai le Atua, ona ou tofotofoina ai lea o i latou mo oe, mo oe, mo oe Kitiona, ina ia e iloa nei tagata e 300. Ina ia iloa nei tagata e 300, so ua leva ona finagalo e le Atua nei tagata e 300. A o lona faia o lenei mea ina ia tofotofo ai tagata ina ia iloa e Kitiona, tagata o lo o i ai toa malosi. Amen. Tagata ia tutū i luga ma inu vai mai o latou lima. Amen. Tagata ia o lo o vaavaai o lo o tau pea ma le fili. Amen. Tagata ia o lo o tau ma le fili. Talai tala lelei a le Atua. Leai se mea e fefe ai. Amen. Po o le a le faaleaga mai a le fili. This is how we do. Stand up and drink. Talai tala lelei a le Atua. E leai ma se mea e fefe ai. E le fefe foi lava se oti. Nei tagata e le fefe se oti. Amen. E 300, the 300. Tu i luga ma talai tala lelei. Po fea le mea o sau ai le fili. Fea le itu o Samoa o lo o i ai le fili i lenei taimi. Ia ulufia atu ai le tala lelei a le Atua le Tama ia Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ina ia pupula mata faaleagaga o tagata, ina ia maua le ola e faavavau, ina ia maua foi le manuia, ina ia saoloto mai puapuaga ma mafatia ma faasalaga le fili, a ia maua le filemu. Amen and amen. So tagata nei, ua leva ona silafia e le Atua. Fea o le mea o lo o i ai nei taimi? Ua leva ona silafia e le Atua o oe o se tagata toa. Ua leva ona silafia oe e le Atua o oe o se tagata toa, o lo o i ai le Atua i totonu ia te oe. O lo o musumusuina atu pea lava le Atua i lona siufofoga ia te oe. Po o le mea ua e lagonaina le siufofoga lea, o oe o le toa. O oe o le toa. Tu i luga. Fai le finagalo o le Atua, o finagalo atu ai le Atua ia te oe. Fai mai e tatou fiafia pea i le Atua. Fiafia pea i le Atua. O ia foi e auina mai le mea e manao ai o tatou loto. Amen. Delight ourselves into the Lord and He will give us the desire of our heart. Fetalai le Atua ia Kitiona, o oe o le toa. Galafi Kitiona. He didn't know nothing. He was scared. Ua fefe. Ua fefe. Toafia i tatou i nei taimi o lo o fefefe pea? Fea le mea o lo o e i ai o lo o e fefe ma e faapuga ifo ai? A o lea e fetalai atu le Atua ia te oe, o oe o le toa. O oe o le toa malosi. O oe o le toa malosi. Fai mai le Tusi o Failauga 3 fuaiupu e 8. A time to love, a time to hate, and a time for war, and a time for peace. Fai mai o le taimi o le alofa, taimi o le inoino, taimi o taua, taimi o le filemu. So muamua lava le alofa. O Satani e ita tele Satani i tagata e alofa i tagata. Tagata e alofa i le Atua. Tagata e fai le finagalo o le Atua. E ita i ai Satani. E inoino i ai Satani. Amen. That's why fai mai a time for war. We need to stand up as a mighty God and a mighty woman of God. A warrior of God to teach God's word. word. Ina ia talaiina le upu a le Atua, ma le leai o se mea e fefe ai. Amen. Le talai saoina atu o le upu a le Atua. Fai mai le tusi a, fai mai le tusi a Kalatia, muamua fuaiupu 10. Amen. Toe tasi le tatou fuaiupu lea alu atu. Kalatia, muamua le fuaiupu 10. Toa malosi mo le Atua. Le toa malosi mo le Atua. Fai mai, ou te faatauanau nei ea i tagata po o le Atua. Ou te saili ea ina ia ou fiafia i tagata, auā afai ana ou faafiafia pea i tagata, ma ua le fai a'u ma auauna a Iesu Keriso. Talai sao le upu a le Atua i tagata. I don't care who. I don't care who, my relatives or my friend or family members or whoever it is. I don't care about them. Their thinking. Ou te le alu lou mafaufau i ai i lo latou manatu. E tasi le mea e alu ai lou mafaufau, o le alofa e sili, sili lava i alofa uma. Fai mai le tusi a Isaia, o le alofa faale-tagata, o le alofa faale-tagata, e pei o le mutia e mago e agi mai le matagi ma lea ai. A o le alofa Iesu Keriso e manao ia e maua le ola e faavavau, lea i le Afioga Paia a le Atua, lea e fai atu ai lafomua ia te outou. The word of God will take you to heaven, will take you to your blessing, will give you strength to carry on, will give you comforter, faamafanafanaga, le malosi, le faatuatua mai le Afioga Paia a le Atua lo tatou Tama o i le lagi. E mavae, mavae mea uma lava. A o Iesu Keriso o ia le upu, e le mavae atu lava o ia e faavavau, faavavau lava. Mea lea ia tatou sili ona talai le Afioga Paia a le Atua i lo le alofa faale-tagata. Le alofa faale-tagata e le ave ai se tagata i le ola e faavavau. A le alofa faale-tagata e alofa e talai le Afioga a le Atua i tagata ina ia maua le ola e faavavau. Amen. Aua e ese lo tatou alofa i lenei lalolagi ma faaleaga tagata o lo o talai sao atu le upu a le Atua, na feoti laia o i se oli le a le mea e fai. Too late. That's why God is using me ma isi o uso ma isi o tuafafine. The word, the gospel of God. Le talalelei i lona alofa tunoa, lona alofa mutimutivae. Fai mai inoino Satani le alofa. E inoino Satani le alofa. Le alofa moni lea le Afioga Paia a le Atua e talai tagata. O le mea lea fai mai, a time for war. O le taimi o le taua. Taimi o le taua, e le tatou te le tau ma tagata, tatou te tau soli i lalo o le ulu o Satani se i tulou. Soli i lalo o le ulu. Soli i lalo o le ulu o Satani. Fai mai le tusi o le Kenese, fetalai le Atua ia Satani, o te e whanau mai se tama. E whanau mai ni tama. E whanau mai ni tama i manava o le fine. Amen. E solia lou ulu, a o oe e te tutuia ona vae. So e oo mai nei lava, fai mai le tusi a Luka, ua ia au mai le pule ia i tatou e soli ai le fili ma lona malosi uma lava. E leai foi se leaga, se mea e leaga ai i tatou. Amen. So o Satani ia tumau o ia i lalo i o tatou vae, i lo tatou laa i luma mo le Atua ma lona finagalo. Amen. Tatou laa i luma mo le Atua ma lona finagalo. The more step, taimi o au laa uma te laa i luma, o le fiti ese foi ngā fili mai ia te oe. Amen. Alofa i tagata po o le aga leaga mai, po o le a, ma le a, ma le a, ma le a, ma mea sili lava ia tatou talai lana talalelei ina ia laveai i tagata ma o latou ola. Amen. That's the warrior of God. Amen. Talai sao le afioga a le Atua, ona o le loto e alofa i tagata. Ina ia sao tagata uma le malo o le faavavau. Ina ia sao tagata uma i le ola e faavavau ma le malo o le Atua le Tamai Lagi. Fai mai, a time to love and a time to hate and a time for war. It is time for war for you and for me. It's time for war. We not fight with the flesh, we fight in the spirit. Tātou te le tau ma tagata, tātou te tau ma le fili. Amen. I tala ino le upu a le Atua. Wa e sau le fili e ino, ino mai i tātou, ma faaleaga i tātou. Amen. Ina ia tātou maua le filemu. Wa e fai mai, a time to love, a time to hate, a time for war, and a time for peace. So o le taua e au mai ai le filemu. Tātou tau ma le fili e maua ai tagata le filemu. Tagata lava ia taitoatasi. E le maua i latou le filemu, o la e maua le puapuagatia ma tiga ma mafatiaga, ae a tātou laveai mai le upu a le Atua, ua maua le filemu. Amen. Ua maua le saolotoga, ua maua le manuia. Aua e leai se manuia, e leai se mea e sau ai se manuia, e sau na o le Atua le manuia. Leai se tiga, leai se mea e tiga ai, leai se mea e popole ai. Manuia la ia. Leai se tiga, leai se mea e popole ai, o manuia la ia. Amen. Ia talia Iesu e avea ma tatou alii ma tatou faaola, ona faapea i whaia koe o oe lava. Confess your mouth that Iesu, oe o lou alii ma lou faaola, ua ou talitonu, oe o le alo o le Atua na auina mai, na maliu ma toe tu mo au, faamagalo mai ia te au se tagata agasala, faafetai le Atua lou Tama i lou laveai mai ia te au. Le suafa o Iesu Keriso. Amene. Tatalo le tatalo la ea. Tatalo le tatalo la ea, fai mai, confess with our mouth that Jesus is Lord and Savior. Tautino i o tātou nu, i o tātou gutu. O Iesu o lo tātou alii ma lo tātou faaola e oo mai ai le ola e faavavau. E le gata i le ola i totonu o le lalolagi, e leai se puagatia, e leai se pologa, leai se mativa i mea faaleagaga, mauoa i mea faaleagaga. Amen. Ona o lo tātou manao atu i ai. Amen. Fai mai i Aposetolo Paulo, le afioga paia a le Atua. A tātou fai mea faaleagaga, malolosi le itu lea faaleagaga, o le tineia foi na i lalo o le tino ma ona tunau. Amen. May confess with your mouth, tautino o tātou gutu Iesu lo tātou alii ma tātou faaola, e maua mai ai le ola. Talitonu i o tātou loto, have faith, talitonu i o tātou loto Iesu Keriso, ma mulimuli ia te ia, e maua mai ai le amiotonu. Amen. You are the warrior of God. O fea lava le mea o i ai. Aua ne i pepelo atu Satani ia te oe. Amen. Po o fea lava le faifeau ia e oo mai nei, o le tele o faifeau ia e oo mai nei, e faifeau na mafatia ma puapuaga, tele foi faifeau na fai e drugs ma ava malosi ma isi mea, a o le taimi na faaaoga e le Atua, aisea? Because they are warrior. Ua lagona i latou le leo o le Atua. Pei o Kitiona, you are the warrior. O oe o le toa malosi, tu i luga. O lo o ia te oe le Atua. Amen. Tu i luga, o lo o ia te oe le Atua. Aua te lafi, o lo o ia te oe le Atua. Aua te fefe, o lo o ia te oe le Atua le Tama i le lagi. Amen. Faafetai lava ma ia manuia lava outou, ia manuia outou o lo o matamata mai, faalogologo mai i le tatou lauga e upu a le Atua i lenei aso. Faamanuia atu lava oe ma lou aiga, tou fanau. Ia faamanuia foi le Atua i le Ekalesia o lo o tou i ai ma tou galulue i ai. Amen. Lava.